Sabah toparlaması yapıldı. Şöyle tüm odaları topladım. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben çocukları okula gönderdim. Ondan sonra güzel kahvaltımı yaptım. Evleri toparladım. Şimdi geriye kalan günlük işlerimi halledeceğim. Bu görmüş olduğunuz erişteleri ben dün kestim. Ani bir kararla. İlk defa yaptım. Yapabilir miyim, yapamam diye bu kadar çok fazla yapmadım. Yani yine aslında bayağı yapmışım da. 11 tane yumurta kırdım buraya. Tahmini bir 4 kilo undan yaptım. Yani 5 kiloluk unu ben kovaya boşaltmıştım. Poğaçaya kullanmıştım üzerinden. Böyle 1 kilo rahat gelir. Yine kaldı kovada. Yani 3,5-4 kiloya yakın un kullandım tahminen. Şöyle bakın, rengi de böyle, yumurtası az kırdım diye korktum ama güzel, rengi sarı duruyor, yeterli. Sadece tuzunu biraz eksik olmuş. Yani yoğurduktan sonra pişirirken baktım tadına. Biraz eksikti, inşallah dağılmaz. Yumurtası iyi. Yeterli. Böyle kurusun diye buraya güzelce serdim. Hala nemli. Yarına kadar kurur tahminen. Şöyle şu tepsideki de ilk pişirdiğim, fazla pişirdim. Tabii ilkin şeyi olmaz, ilkin kusuru olmaz demişler. Şöyle biraz fazla pişirmiştim. Bir de kenarları bir tık ortaya göre kalın açmıştım. O yüzden bu ilkini böyle ayrı tepsiye doğradım. Bunu bugün yaparım, bir bakarım nasıl olmuş diye. Bugünkü akşam yemeğimiz bu. Yanına bir şey daha yaparım. Pilavını yaparım herhalde, demleme usulü. Tereyağlı falan. Öyle. Bu da burada kurusun bakalım. Bir gün biraz daha keserim. Az bir şey. Aslında böyle havuçlu falan yapıyorlar ya, böyle renkli, ıspanaklı falan. Onlar çok hoşuma gidiyor rengi. Belki öyle bir şey denerim. Bilmiyorum. Dur bakalım. Şimdi yumurtam yok. Yarın veya bir gün yine Emre yumurta almaya gider. O zaman pazardan da malzememi alıp belki o şekilde deneyebilirim. Belli olmaz. Belki de yine böyle yaparım. O zamanki ruh haline bağlı. Şöyle bunlar burada duruyor. Evler toparlandı. Bir de balkona dün yine bir şey yaptım ben. Şöyle hani o turşuya şey almıştım ya, biber almıştım ya, böyle kırmızılarını seçmiştim, izleyenler bilir. Bu kırmızılarını ben ipe asmıştım, böyle güzelce kurudular. Ortalarından böyle kesip ipe taktım tek tek. O şekilde çabuk kurudu. Ondan sonra dün de ben bunu rondodan geçirdim, robottan. Şu da bakın, elistirden geçirdim ben bunu, salçalık elistirden. Bu incelmiş kısmı alta böyle geçti. Bu da iri kalan kısmı. Şöyle. Bu biraz daha iri ve çekirdekli oldu. Bir de bunlara ben zeytinyağı, çok az zeytinyağı ve tuz atıp ovaladım. Bunun ayarını tam tutturmuşum. Böyle zeytinyağı ve tuzla olunca rengi de çok güzel, böyle kıpkırmızı oluyor. Rengini açıyor. Ama şunun yağını biraz fazla kaçırmışım. Bakın, hatta tabağın altından anlayabilirsiniz. Buna evdeki pul biber de katıp karıştıracağım. Artık o şekilde bunu kullanırım. Bunu da şimdi ayrı bir kavanoza alayım. Böyle acı çorbalarda falan kullanmak isteyen bundan kullanır ama çok güzel oldu ya. Aslında böyle bolca alıp yapmak istiyorum da. Bundan sonra da kurur mu bilmiyorum. Çünkü hava bayağı artık serinledi. Şu kavanozu alacağım. Böyle arabaşı çorba. Normal pul biber alırsın.
malzemelerimi hazırladım. Kurabiye yapacağım. Tarçınlı kurabiye. Burada yağım var oda sıcaklığında. Hatta ben mikrodalgada bir tık böyle ısıttım. Yumuşasın diye. Böyle bir tane yumurta kırdım. Sıvı yağ, tarçın, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu ve vanilin. Bir de unumuz var arkadaşlar. Şöyle tepsimde koydum. Bunda da dün börek yapmıştım. Dün erişteyi kesince böyle kolum falan bayağı bir ağrıdı. Yorulmuştum. Yani bunu üşendim şey yapmaya, yıkamaya, fırına atmıştım. Bugün de artık bunu kullanacağım. Ondan sonra yıkarım. Kurabiye çok güzel oluyor. Çocuklar çok seviyor. Ben de seviyorum bunu. Tarçınla. Şöyle yumurtamı da ekleyeyim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tarçın ekleyeceğim. Kenarlarına götürüyorum. Şunları güzelce bir karıştırayım önce. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bakın. Kıvamı bu şekilde, oldukça yumuşak. Şimdi şeklini verelim. Evet, kurabiyelerim hazır. Şimdi fırını açtım, ısınıyor. Biraz daha ısınsın. Ondan sonra bunlar fırına gidecek. Bir de şöyle buzlukta arkadaşlar limon ve portakalım vardı. Ben bunları kışın atmıştım buzluğa. Ama yazın hiç aklıma gelmedi bunları yapmak. Şu poşet koymuştum. Şöyle ikisini yaptım. Bu biri kaldı sadece. Bunu da yapayım bugün. Hem dolap boşalsın. Zaten mevsimi geliyor tekrar. Şöyle bunları birazcık küçülteyim. Limonata yapacağız bununla. Çok güzel oluyor. Bu sene daha fazla yapacağım. Geçenlerde yaptım. 2 kere. Çok severek içtiler. Hatta reddedin neden daha fazla yapmadın. Ramazan'da falan da inşallah bu sene bundan bolca koyup fiyata uygunken, zamanıyken Ramazan'da falan bol bol yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben bunları biraz bir 10 dakika kadar önce çıkarttım. Bayağı bir yumuşamışlar. Şunları ayıralım. Pişsin. Bir su bardağı toz şeker ve azıcık suyla güzelce çekeceğim robottan. İplerim biraz daha. Bakın şöyle oldu. Şimdi bunu kabıma alacağım. Şöyle şu kadar su ekleyeceğim. Bununla bir 5 dakika kadar beklesin leğende. Ondan sonra süzeceğim bunu. Rengi çok güzel oldu. Şöyle ezeyim bir tadı kokusu geçsin. Ondan sonra bezimi alıp bunu sıkacağım. Su ekleye ekleye püresini iyicene arındıracağım. Böyle süzgecimi aldım şu leğenime. Bu
bez sadece süt ve böyle şeylerde kullanıyorum arkadaşlar. Al döktüm. Güzelce sıkalım bunu. Evet arkadaşlarım, şöyle elde yıkanacakları yıkadım. Limonatalar hazır. Bakın böyle bir sürü limonata çıktı. Şöyle biraz da şurada var. Bunu da bir şey ayarlayacağım, koyacağım. Böyle bayağı bereketli oluyor. Bakın kaç tane. Orada toplasan 3 portakal, 3 tane limon vardı en fazla. Böyle şimdi bunları buzdolabına kaldırayım. Güzel yemeklerin yanında falan içerler. Şimdi kurabiyeleri sıcak sıcak hemen böyle pudra şekeri ve tarçına bulayacağım arkadaşlar. Göz kararı serpiştiriyorum. Aslında pudra şekeriyle tarçını bir kasede karıştırıp dökseydim daha iyi olacaktı. Şöyle yapayım. Evet, kurabiyelerim hazır. Burada biraz soğusunlar böyle. Şimdi daha sıcaklar ya. Ondan sonra saklama kabına alırım. Akşam çayın yanında atıştırırız. Çocuklara yarın beslenmeye de koyarım okula. Şöyle kurabiyeyi bu kaba aldım. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım. Tezgahta böyle yıkadıklarımı kurulayıp kaldırdım. Şimdi şu dolapların kapaklarını bir sileceğim. Bir hafta 10 gündür rahat silmiyorum. Bayağı kötüler. Bir de kış hazırlığı falan yaptım ya. Öyle her yerde parmak izi, leke falan. Şimdi bugün bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Sürekli gördüğümüz şey var ya, şu Arap sabunuyla çamaşır sodası. Bununla bugün dolap kapakları da kirliyken bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Daha önce bulaşık tabletiyle denedim ama onu hiç sevmedim. Böyle yapış yapış bir his bıraktı. Tekrardan durulanması gerekiyordu. Bir de bunu deneyelim bakalım. Şöyle suyumu ısıtayım dedim ama çok kaynattım. O yüzden bunun hepsini eklemeyeceğim. Biraz da soğuk su ekleyip ılıştıracağım ben bunu. Ve hepsini ekleyeyim, tamam. Biraz da soğuk su. Şöyle bir eriteyim. Kaç gündür aklımda bu dolaplar aslında ama dedim işte bir hazırlığımı yapayım. Menemen turşu aradan çıksın. Ondan sonra silerim diye bekletmiştim. Bugün de boşken artık öyle bir işim de kalmadı. Bir parlatalım dolapları. Çok sıcak ama. İçlerini ellemeyeceğim arkadaşlar. Sadece dış kapaklarını sileceğim. İçlerini zaten Mersin'e gitmeden önce hep silmiştim, boşaltıp. İçleri temiz. O yüzden sadece şöyle kapakların dışını alayım yeter.
tüm dolapların kapaklarını sildim arkadaşlar. Buzdolabının üstünü sildim. Kiler dolabının kapağını sildim. Yani böyle o davlumbazın üst kısmını falan her yeri hallettim. Şöyle bir su çıktı. Bu kadar bu kirin rengi, yani dolapların kiri olduğunu düşünmüyorum ben. En fazla 2 haftadır silmiyorum dolapları daha yani. Bence bu çamaşır sodasının deterjanların rengi de olabilir. Tabii ki kir vardı dediğim gibi ocağın o kısım. Ama 2 haftalık bir kir, lekeler vardı. Böyle ama güzel parlatıyor mu? Parlatıyor. Evet, bir mutfak temizliğinin daha sonuna geldim arkadaşlar. Güzel, her yeri sildim. Bütün kapakları, buzdolabının üstünü. Şu erzak dolabını bakın, o karışımla sildim. Böyle dalga dalga bıraktı, görüyor musunuz? Onu bir tekrar elden geçireceğim. Bir de şu cam bölümlerde öyle yaptı, dalga dalga. Diğer yerleri güzel parlattı, yani belli olmuyor. Ama o siyah kısımda, siyah da yani leke yapıyor, onu anladım. Yoksa başka şöyle bakın. Çok güzel oldu. Çok güzel parlattı. Böyle yapış yapış bir his de bırakmadı. Şu kısma ama yeniden ben bir kere daha Aksperox sıkıp öyle tekrar ovalayıp öyle aldım. Çünkü orası diyorum ya, 2 haftadır silmiyorum. Bir tık yağlanmıştı. Böyle mikrodalganın falan her yerini sildim, altını çektim. Sadece şu ocak bölümü kaldı. Ocağı ellemedim. Yemeği halledip ondan sonra, yemekten sonra temizlerim dedim. En azından sabaha kadar temiz kalsın. Böyle mis gibi oldu mutfak. Şimdi biraz ütüm var. Ütüyü de aradan çıkarayım. Biraz dinleneyim. Ondan sonra yemek işine bakacağım. O akşam erişteyi yaparım demiştim ya. Onu yaparım. Yanına da biraz tavuk çıkarttım buzluktan. Onu yaparım. Salat olur. Böyle şimdi ben ütüye geçeyim.
Burada da var. Babam güzel şu mavi şeyin rengi geçmiştir. Hayır. Beyazlarla siyahları ayrı satıyoruz Efe. Koluyla orada var, neyse. Bir dursun. Onun lekesini almam lazım. Şöyle makine bitmişti. Makineyi de boşaltayım. Ondan sonra yemek işine bakacağım arkadaşlar. Bugün fazla bir işim yok dedim ama iş yaparsan çok. Böyle günü yine akşam ettik. Hemen şu makineyi boşaltayım. Ondan sonra o tavuğu ocağa koyayım. Erişte için erken daha. Öyle tekrardan görüşürüz inşallah. Evet, yemekler yendi. Ondan sonra ocağı sildim. Bulaşıkları hallettim arkadaşlar. Emre de Efe'yi saç tıraşına götürmüştü. Geldiler. Şimdi banyosunu yaptı. Ben de çay demlemiştim o sırada. Şimdi artık bir çay keyfi yapalım. Şöyle kurabiyelerimizi de bunlardan koyacağım şimdi. Böyle artık burada videomuzu da kapatayım arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.